contrôle 100% UFDG salminam ɗo musidɗo moɗon Ousmane Bari depuis Douala Cameron. Haray mi addani en ɗo vidéo ko yewte ko fewni kon ka république amen ka bala ko ɗo ko ɓe yewti ɗo fi yani kamɓe imamuɓe leydi ndin ardiɓe diina kanka leydi ɗo yewtere ko ɓe yewti ɓe adressé e gouvernement on e population leydi ndin fi ko concerne konko woni e feƴƴude kon kamen ɗo aray komi addirimo ɗo ko yo jama on heɗo ɗo rôle yimɓe responsable ɓe leydi ko honno ɓe wawi ko honno ɓe hani wa'ude e vers population maɓɓe on fiyo ɓuttu tabitungu neeɓu e nder leydi ndi mo heɗike vidéo on ka o fuɗɗi ɗon mo juuti seeɗa mi yaafinamo kono e jama on heɗo mo ha o lanna ko waɗi sen wi'ude imamuɓe meɗen ɓen ko ɓe corrompi iɗen wi'ude mawɓe ɓen ɓe ala juude rôle ji maɓɓe ɗin woɓɓe ara défenda ko sugu ɗum ɗo wonɗen e yewde fi muɗum heɗe o vidéo ɗo début à la fin tentini yimɓe nana e ɓen français ɓe anday ɗo rôle ko honɗum imamuɓe men ɓe woni jiiɓude ka meɗen e tawi ko non ɓe hani wawde so tawi ɓe hani toujours daranade ka gonga kan wontiri ɗon kono noon en wowlay tum ɓe innano ko mawɓe men ko imamuɓe naatiɗa yaltiri to ɓe deƴƴata ɓe wowlata gonga ko nafata leydi ndin ara jente ɗo mi yiyay ɗo exemplaire hay min naali ɓe hetta pouvoir on kono ɓeɗo ɓe waɗi rôle maɓɓe on merci abo aray min dasi ɗon nande lan hetto ngon ko nenni en fuɗɗagol live on hande en wawali synchronisude ɗeri meɗen ɗin ɗiɗi tola tengela on e frappe on for some reason mi wawata sifade ko ɗo waɗi donc arɗen haɓɓiti fanni manti e wawali ɗi yuɓɓidirde ko ɓaynata kon cross postage e lansatano live on donc andon ɗo kaka ɗerol frappe tum wonɗen fewdo ɗo e yiyede wonɗen nanede haray kala noon natuɗo no andi ko waɗete kon ko mi suniɗo noon seeɗa hande woni hewtude on ɗo yewtugole moɗon ɗo no yomi arde taw mi ɓangina ɗum ɗon mi faala landagol on ono wonɓe darde lan ɗo ɓen kon ɗum tigi tigi arirton darugollam ma kon ɗum arirton heɗa gollam mo ni miɗo yaade ka toola hande ma toola ari ko lere toola on ni kon ɗum addirta on ka toola mi faala yon waɗanan ka bindi ko on ɗum addata on ka toola ko fi politique on ko fi social ko fi économie ko fi culture ko honɗum addata on ka toola woni ko on paygum woni ko on mawɗo woni ko on sonnaɓe woni ko on duhiɓe woni ko ɓe wiyaɓe ko cadre intellectuel woni ko ɓe wiyaɓe ko kummaluɓe ka diina woni ko ɓe wiyaɓe ko ñeeñuɓe ko wonɗo wo e wonɗum windane en ko honɗum woni on e addude si on ari darugol toola ma heɗagol toola ko ɗum addata on ka toola ko honɗum heɓoton nafa jibi fuɗɗiɗon lan heɗitade mi andina en noon ndu lewru ɗo ko mois d'octobre sappa ɓuru ndun e lebbi ɗin sappo e ɗiɗi ka nder hitande 18 feƴƴuɗo ɗo hande ɗo ko lo 25 sina mi fayu wottanela aray si mi fayi ka faamu an hande ko 25 lewru ndun sina mi fayu ɗo wawi mi wurtande min tigi miɗo wawi ɗaɓɓitude ɗo ndaara si tawi aray ko ɗum woni si tawi aray mi faljali 25 hande élection présidentielle 2020 on ko waɗuno ko le 18 octobre si tawno ara constitution padre on ko kanko wonnoɗen e mum haray ɗen heddori hitande dow lewru ɗo haray ɗen heddori hitande to yo manda makko on no lanno malheureusement ka wona wi'ede ɗo ino heddino hitande siko 2020 on yawnoɗen e mum
hiɗen fokkiti ɗo e laamu ngu tawata en anda hande kadi ko duuɓi jelu ƴettata en anda few ko ɓuri raɓɓiɗude kon ɓe sutini en 2030 fewn ɗo noon no pardon 2040 par ce que ko ɓewne wiide ko simandu 2040 si tawi 2020 hiɗe wullude fiyaɗi duuɓi 6 woɓɓe no fokkintinen hande ɗo e duuɓi 20 ko ɓuri fandude kon duuɓi 20 ɓay kamɓe ɓe wi 15 e hoore ɗi jogiɗen ɗin ɗo en heɓi 5 nayi juuɗe maɓɓe ɗo e ɗum ɗon noon ko honɗum addata on ka toola mi fala yo yertolan ɗum ko honɗum woni ko seninta on ka toola. J'ai aimé te regarder pour tes bonnes informations. Alassane Ba jarama weltanama fota mi weltanike on kadi yo Allah nde hoolare ɗo e yonde tabitu wata nde ɗo yeebo hare mi weltanike on. Oui, nous sommes là le 25 10 mars 2025. Moi, c'est pour me renseigner, message dit non, c'est pour me renseigner de ce qui se passe dans le monde. Ça aussi, ok. Moi, en information et en politique. Bedo ko be wiete ko Sirajo Balde. Salam Monsieur Tola, Ba Suleiman depuis Libreville au Gabon. Bedo ko kawra be ni sinam fayu. Kono woni be monoma ben. Bobo Fula Bari, salminima. Bido gorko. Miɗo lando ɗon sonnajo on simo e jam kañum e fayɓe ɓen mi wayrima riwde mi andisi ko ɗeri ɗiɗi yaha e ngola nero to wara mi yiyatama. Merci beaucoup miɗo hiwro ɗon kañum kadi ɓe ngure Allah hinno baben fula ɓen fo lando si ɗon e jam wontirɓe États-Unis ɓen wontirɓe France wontirɓe Asie kala ka wontirɗon e wontirɓe lagine ɓen haray goto yeggitaka. Kiski Dimo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mon général, nous me non ampiɓe en ɓen joni c'est pour tes véridiques informations. Mamadou Wuri Nobe Bari oɗo mi sikki ko wontirɗo sengo New York ɗo. Merci beaucoup, merci pour la confiance. Massaliou Diallo oɗo ko Bombi Buru wontirɗo sengo Gambia ari mi wayrima yiide ande ɗo miɗo yiide wayrunoɓe tun. Hello, brother Tola. How are you doing? Long time. Yes, long time. You have been gone missing. So I don't know you have been MA, missing in the action. Porté disparu. Admeki mayide. Neve an alimu mo Allah inna jarramata. Assalamu alaikum mon oncle. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. No mi wiri non kon no adata on katola. Ko landangal ni tawdo en fuɗɗade live on. Je te suis non seulement pour t'avoir connu personnellement, mais aussi pour ton honnêteté et ta bravoure. Wow, ça fait chaud au cœur. Oɗo ko miñirawan Ibrahima Ba gaɗapiti ko kanko woni ray ko waɗi nde yewtere ɗo. Merci beaucoup Ibrahima, ça me va droit au cœur. No wirɗa noon, le chemin a été long, on se connaît depuis très longtemps et lorsque tu me qualifies d'honnête et de véridique, ça me va droit au cœur. Mi weltike moƴƴa noon. Mi wi on ko mi suniɗo woni arde ɗo aray noon taw hawju kono miɗo mari welo welo kadi miɗo mari ɗinɗi mi addanta en tawoji ko welo welo kon ɗum no woni ko sunininmi hiɗen mari musidɓe yiɗuɓe en moƴƴa noon daroɓe en moƴƴa ɓe tawata mawɓe maɓɓe no fooyi hiɓe yiɗi noon kamɓe kadi ɓen mawɓe maɓɓe moƴƴa noon ɗum ɗo wonani ɓe sohla moƴƴa haray ɓe seeniɗo ɓe wi ɓe torike en yen waɗan mawɓe maɓɓe ɓen du'a fiyo Allah dikkinɓe haray ɓay ɓeɗo mawɓe oɗo ko mawɓe am min kadi haray min kadi mi watto e maɓɓe mi toro on yen waɗan ɓeɗo du'a hiɓe fooyi wontirɓe sengo Europe haray ko yen waɗan ɓe du'a moƴƴa non ɗen tini nde nawnare hinde tawa e ɗinɗi Allah andintinta en ko hombo woni en enen neɗɗanke si neɗɗo on o yeƴƴitaka o beway so yeƴƴitaka o wedditoto e hoore makko Allah non waɗi nde nawnare wawore en andintinde wonde mahina enen dey jeyi hoore men koyen jeyaɓe nde ardira noon e bangeji buy wonde nde ara tawa ko fi lettugol neɗɗo on sabu bonnere nde waɗi wonde nde ara fi neɗɗo on wata yaw e bonnere Allah waɗanamo ɗum ɗo ko woni wo non e mum wonande julɗo on kala ko heɓi mo kanko ko moƴƴere wonandemo hara en toriki Allah yo Allah dikkin ɓeɗo dikkinana en dendagal nawnuɓe ɓen
ɓurta sellinde ɓe nawnali ɓen waɗa kala ko ɓeɗo heɓi e sonja e nder ko ɓe nawni ɗo kon ko ɓorirte junubaji windana ɓe baraji. Amin ya rabbal alamin. Si wi ɗon kadi haray ɗen mari musidɓe kadi yiɗuɓe lam moƴƴa, wonɓe ndarude en ɗo tawɓe hiɓe landi en du'a sabandema ko tawata kon hiɓe mari procès, hiɓe fokkiti justice. Nyande go siɗo manditi goɗɗo adduno ɗo tawi live no wadde o inni ko goɗɗo noddanimo saria en ala yiltitade moƴƴa ha waɗen précision e maɓɓe ko fi on andu tun na ko wona e fefindede mi woni arde ɗo waɗa. Ɓen ɗon mi yehi ha Allah newni mi yiidoy ɓen ko raɓɓiɗi kon hiɓe mari yawgol saria kamɓe e on noddannoɗo ɓe police. Joni noon haray hino mapini ɓe ko tawata kon ɓe falano ka yaw hewta ɗon par ce que ko hiɓɓuɗo ɓe woni ko naɓi ɓe saria. En tiyen falirano ka noon min tigi personnellement mi faala no yollitade ndara si wawa moƴƴintinde hakkude maɓɓe. Si mi wawayno ɓay woni ko musidɓe men ɓe ɗiɗo noon sonnajo e duhiɗo fi ndarugol si en waway heɓude kutu hara hewtoyali ka saria ɓayi ko ɓe tawata ko an nasiha woni ko ɓe fuɗɗori. Kono Allah newnali mi windani wullitaɓe e mum kono ɓe jaabitaki. Joni noon mi feƴƴali ɗum min kadi mi wawali forsude ɓay no woniri noon. Si mi forsino ɓay ko hewtuɓe saria ino wawa wonoyde ko soñjoyɓe si ɓe hewtoy ka saria ɓay no inna wota ɓe ɓatodir sakko ɓe yewta. Joni noon min si mi yollitike ton ɗum ɗo no wawi wiyede ko kamɓe nelimmi alors que ko min tigi ƴettani e hoore an feere nden innugol ɓayaray ko musidɓe men ɗiɗo ko ɓe tawata kadi ko musidal jooɗino ha yewta fi maɓɓe innaɓe okkidirama. Si en inni moƴƴintingol ɗum ɗo haray baraji no e mum moƴƴa. Donc haray ɓeɗo ɓe tori en du'a en waɗana e ɓeɗo kadi du'a e kala wonɓe e sifa ɗin alhaaliji. On tini seytaneji ɗi si ɗi waɗi contrandi kikiɗe ɗi ari ɗi fotti iblisa joƴƴini ɗiɗo ndu kala no waɗude contrandi e patron mayru ko ndu waɗi kon. Wondu arandi inna mi wari ni goɗɗo wonki mi tinimo wonki, woɗɗu ara inna mi wujjini goɗɗo, woɗɗu ara inna mi fenini goɗɗo, wondu ara inna mi waɗini goɗɗo gere. Ɗi fof ɗi wowla. Wondugo aroya ɗon ndu inna min hande mi woni sabu yimɓe ɗiɗo jombinirnoɓe ɓe seedi. Ko ndun ɗon seytane wattanta ila e mum ko ndun ɗon kañum kadi jonnete nden ñande kurono ko ɓe innata ko metelol ngol ko ɗum joƴƴinantedu ko ndun ɗon joƴƴinante ɓay ko ndun ɗon ɓuri waɗude ko ɗiɗa waɗi kon fu. Anditeno goɗɗo jeenuɗo, goɗɗo ittuɗo wonki, goɗɗo wujjuɗo, goɗɗo fenuɗo, goɗɗo jattuɗo, ɗiɗo fu e bonude seeditagol ko fenande ɗin ɗon fof e bonude ko ndu innundu ɗo ndu warali, ndu wujjali, ndu jattali, kono ndu sendi yimɓe ɗiɗo tawnoɓe ko dewgal sunna e farila wonno hakkude maɓɓe ko ndu ɗo weltana. Donc en andi jaka ɗum ɗo no hulɓini. Mi nani no wi'e mi yaali ka windi wondema ko dillinta arsi Allah kin ko tumata yimɓe ɗiɗo ɓe inni ɓe sertude tawat ko jombidirnoɓe dewgal sunna e farila. Mi jogaki hadis o yimɓe non buyi wi'i wondema ɗum ɗon ko non woniri. Miɗo andi noon dewgal si ko sunna cergal ngal ko ngal farilla si hewti ha tawi kamɓe ɗiɗo ɓe wondata masibo wawi wadde koyeɓe seedu kono ko ɗum ɗo woni ko Allah dagini kono ko tawi o yiɗa. En acte licite mais que Dieu n'aime pas. Allah yiɗa o yiɗa nde yimɓe seedata yimɓe ɗiɗo si ɓe jommidirde ɓe seeda. Donc haray ɓayna en juuti yewtere nden bange ɗon ɓeɗo musidɓe men hiɓe tori en du'a fii yo Allah ñippu ɓerɗe ɗen, yo Allah waɗu kadi ɗum ɗo feƴƴo e jam sabu hina ko ɓe seedoyta kon tun hino hasi kadi ka tawata si tawi wullitande nde heeɓi gonga o musidɓe men ɗo o natte ɓay kaydiji ɗin timma. Joni noon e yi ha honto ko piwum moƴƴinkun oɗo noon ko suka mari mawɓe nawyuɓe woɓɓe hara ko nawnuɓe feere nden hara ɗuuɗa ha eɗen andi tun sen immike en ari eɗe janane. Joni noon hara oɗo no habbora surtout ka leydi ndi fewniɗo en taway ɗum ɗo no muusi. Donc mi profita ɗo kanko musidɗo on so wawi anditude hoore makko e o live ɗo wontirɓe Sengo Québec si ɓe wawi anditude hoore maɓɓe o live ɗo ɓe andi on procès mo ɓe noddanno ñande go saria gorko maɓɓe on yehiya ajournama ka feƴƴi ɗo ɓe andi si tawi no woodi ɓay ɓe proposanama procureur on inni proposal ngol ɓe yo ɓe waɗu arrangement à l'amiable hara waɗali procès ɓe signa tun kaydiɗi wondema ɓe ɓatodirta hande kadi et puis l'affaire se termine là ɓe jaɓali kon ɗum ɗon haɗi ɓe jaɓa mi anda seytane on noon miɗo andino ton si ɓe anditi hoore maɓɓe o live ɗo kamɓe ɓen bandiraɓe ɗon mi wolta inde maɓɓe c'est pas kadi la peine mi jonnali gorko on gonga hoore maɓɓe ɓayi mi wawali yewtude lefol gotol ñootako kono haray ko mi wawata ɓe wiwde
wata ɓe accu seytane foola ɓe haa ɓe waɗa konko tawata gonɗi ɗuuɗay e mum. No mi wiri noon mi ñawataɓe ɓay mi anda ko na ɗum ɗo kadi woni golle men, na ñawugol ɓe, kono si ari ha hewti ɗon, si hewti tawi ma seede yo seede, mawɓe mi sikki waɗi ɗum ɗon, kono yawgol maɓɓe sariya on bono ndaw ɗuuɗay. E yiiɗe balɗe ɗo ka goɗɗo hetti ɓiɗɗo mum mo tawata heɓino duuɓi nogayi e goɗɗum gibi hari nenira won sali, ɓeɗo ɓiɓɓe ala hakkunde maɓɓe, mi andina ɗum ɗon. Kono haray en tori ɓayna yewtere nden juutu hiɗen tori dow du'a, haray onon kadi wonɓe ɗo ɓen fof waɗen du'a fiyo ɓerɗe ɗen ñippo hakkunde ɓeɗo, fiyo ɗum ɗo feƴƴo jam, si luttuno seedugol maɓɓe tun no mi wiri non, ɓayi ɓiɓɓe ala hakkunde maɓɓe ella ala e mum, haray ɗen jaɓi. Kono ɓay tun ina wawa yahoyde ha e nder mum, si tawi ñawore nden nde waɗoyi kañum sonnaɓen ɓe jonnitama gonga, yehi ha ɗum ɗo on dewtike kadi e kaydi kañum suka on, ɓe natta e mum. Haray mi torike ɓe yoɓe watta yila, haray ɗum ɗon moƴƴa. siwi ɗon sakkitoren ko ɓuri yurmude kon non fou e ko sunininmi kon, mi landike on ɗo kon ɗum arirton daron toola. Woɓɓe inni ko sabu information jiɗi mi wawal jangude taw ko windu ɗon kon fou, woɓɓe inni sabu ko ɓe hooli kon, woɓɓe inni sabu politique kon, piiji buy. Mi andina on no woodi tawoɓe ndaara e lan ɗo, tawoɓe ko fi politique ɓe ndaara tanmi, kono tawnoɓe duuɓi 6 ɓaawo ɗo, duuɓi 7, duuɓi 10 ɓaawo ɗo, hay ɓe intéressaki few e politique, ɓe ha jaka ko innete politique. Ɓe reyata ɓe resanso sakko ɓe hendo carte électeur, si ɓe resansike ɓay ko mangal ɗo heɓe ɓe votata, ɓe ha jaka ko wiyete politique. Kono sabu no yewtirta, no toola yewtirta ɓe noon fi politique, waɗi joni hande ɓe intéressé e politique, ɓengi no ara ɗo, tawɓe ko fayɓe, ko mawɓe, ko sonnaɓe, ko duhiɓe. No woodi woɓɓe goo kadi aroɓe ndarugol toola tawoɓe politique intéressaɓe fewno, kono ɓe faala humpitade ko woni e feƴƴude kon ka leydi maɓɓe, ɓe humpito noon tigi tigi ko woni e feƴƴude kon ka leydi maɓɓe, ɓe yeete ko tawata kon, ɓe yewtete ndey yewtere ngal ɗengal ngal ɓe nanata ɓe faama. Ko raɓɓiɗi ko radio rural mo ɓe wonno heɗitade on nun, tawowon yewtayɓe ko woni e feƴƴude ka fulasoji kon, ɓe heɓi hande sifa on radio rural ɗo, mais tawowo ala ɓe yewtude ko woni e feƴƴude kon tun ka fulaso maɓɓe, no yewtude ɓe ko woni e feƴƴude kon ka fulasoji maɓɓe, ko woni e feƴƴude kon ka leydi maɓɓe, ko woni e feƴƴude kon ka keeri, e ko woni e feƴƴude kon ka gaɗa maayo. Ɗum ɗo fof ɓe inni ɓe heɓa ɗum ɗo juuɗe toola. Ɓe inni ɓe heɓa ɗum ɗo kadi sifa mum ka ɓe wiyateɓe ɓen Abdoulaye Yero Balde, ɓeɗo kadi no humpita ɓe ɗe kumpite ɗo. Ɓe hino woodi aroɓe ndara ɗo toola, tawɓe ɓen ɓeɗo ɓe ha jaka e ko innete kon politique. No woodi woɓɓe goo kadi tawɓe na ɗiɗo fof, ma e hoore ɗiɗo fof ɓe yiɗi argol jentito toola, sabu toola yewtayɓe ko tawata kon no jomodiri e diina kan, wonde si ɓe ari ɓe heɗitike toola hara no wayi wasi ko bayana ɓe ari heɗitagol. Ɓeɗo hari kamɓe ko duɗe ɗen tum ɓe heɗitoto, ɓe ha jaka e ko innete politique e social, ɓe ha jaka ko wiyete économie, ɓe ha jaka faggudu fi affaire ñeñƴal laamu, ɓe anda ɗiɗo fof ɓe ha jaka ɗi ko duɗe ɗen. Joni noon ɓe heɓi on tawowo yewtayɓe fi politique on, yewtaɓe kadi fi diina kan, yuɓɓidira ɗiɗo ɗiɗi ɓannidira ɗi. Ɓeɗo kadi ari no woduno hiɓe woodi han joni. Awa ɓeɓe noon mi woni on e yewtude ɗo fi mum, mi wiyata ko e homɓe ɓe jeeya, no woodi kadi ɓen tawɓe ɓen hiɓe ka janadiri, ɓe faala humpitade ko woni e feƴƴude kon lagine, ɓe ala tan yontere nden fof haray ɓe gollude ka weeti ha niɓɓi, lendi ha gibitenen ha e juma, hiɓe ƴawra jolda hakkunde golle, ƴettugol fayɓe ɗo, tippinoyaɓe ɗo, ɓe ala tan, ɓe ala groupe, ɓe ala sere, ɓe ala association fus, wonde hay e hiɓe leyɗe ɗe tawata ɓe yiyata e ɓalejo sakko ɓe anda oɗo ko honto o jeeya, sakko inne oɗo ko siɗɗo maɓɓe. Kamɓe kadi ko si toola huɓɓini live mum on, ɓe ara ɗo ɓe heɗito, ɓe anda kon ɗum woni e feƴƴude, ɓe heɗito pulal laaɓal ngal ɓe poyi, ngal tawowal ɓe ɓanna ɓeygure maɓɓe nden ɓe are jooɗo ɗon ɗo heɗitoɗo goɗɗo no yewtude ɗo, oɗo no yewtude ko woni e feƴƴude lagine, oɗo o yennata, o toñata yewte koko ɓe woni e wiide komi woni on e fillitanade, simi yewtidi ɓe ɓanna ɓeygure maɓɓe nden ɓe inna jooɗe heɗito ɗon ɗo ko woni e feƴƴude kon e nder aduna on, jooɗe jentito ɗon o wonɗon e yewtude fi politique, janguɗo jentite noon kadi o yewta on fi diina ka o jangadi kadi fi mum, oɗo woɓe holla ɓeygure maɓɓe nden ɓe inna goɗɗo no wawi naɓidude ɗiɗi ɗi non, oɗo ɓe holla yimɓe maɓɓe ɓen ɓe inna
dina ka lundaki kañum kadi ko innete dawla on ɗiɗo ɗiɗi ɗi wawa yuɓɓidirede ko raɓɓiɗi kon ɓenni miɗo waywa tomborɗe e maɓɓe ko ɗum woni tomborɗe ko entonnoir on mo tawata moftanayɓe ɗi fof waɗa e nder luuro woto waɗana ɓe nokku mo ɓe faala on sasa mo ɓe faala wadde on ɓen tawoɓe si tawi ɓe yi'ali toola ɓe nanali toola ware ɓe waywa goɗɗo muɗowo goro ma wuufowo tankoro ma wowtuɗo yarugol ataya mo tawata si o heɓali o duudete ɓeɓe noon mi woni on e yewtude ɗo fi muɗum ko neniraɓe men faatiɓe ɓe tawata hiɓe yiɗunolam moƴƴa ɓen tawɓe ɗiɗi mi linti ɗo fof mi wataɓe wiide ko e ɓeɗo ɓe jeeya kono ko ɓe tawata miɗo wawi seedintinde ɗo andina on ono wonɓe heɗitade lamɓe haɗi ɓe yiɗinmi ko sunininmi noon koko tawata kon ɓe fooyi mi wawali andude ɓe fooyi kono mi humpitike ka ɓe fooyuno ɗon juutaligoy kono ɓe yiɗuno heɗitagol toola ko ɓe museteno wo kam museteno si leereji toola ɗin hewti musendi ndi iwayno taw ha ɓe heɗito toola si ɓe heɓi kadi feere ɓe yeeto kadi jama on heɗite toola na ɓe paykun kadi en ko towɓe duuɓi inde maɓɓe nden ko Sengo Hamdallah ɓe hoɗirno mi yewtidi nde wotere ma laabi ɗiɗi ɓawte tawde ɓe holli ɓe yiɗinmi ha ngol giggol ɗon waɗi anduɗo lan hino andi ɓe walli ɓe ha min humpodiri nden ñande ɓay min humpodiri mi yewti ha tawi ko musidɓe an ɓe andano ko musidɗo maɓɓe ɓe woni e darde min kadi mi andano ɓe musidɓe an hino darude lan yafoɗol lan noon annatanda yo yimɓe ɓen timmin ɗo mil on en heeɓi fewdo ɗo ni 22 minutes ɗum le temps passe tellement vite yafoɗol lan ɗo koko moni on e tongude ɗo hande en ala toɓɓe ɗuɗude ko toɓɓe ɗiɗi pet jogi ɗen kono yafoɗol lan min daɗɗa nde yewtere ɗo sabu ko nde ɗo wata en fokkintinande ko falɗen yewtude kon jango ɓeɗo ko maketenoɓe Hajji Aminata Ba hoɗunoɓe Sengo Hamdallah ɓe tawata ɓe mari ɓiɓɓe ka jananiri wontirɓe Sengo Amérique du Nord Canada wontirɓe Sengo Europe France Hollande un peu partout ɓeɗo haɗi ɓe yiɗunolam moƴƴa hiɓe daraynolam ɓe rerɗina kadi yimɓe yo daray yo heɗitolam sabu ɓe yi'i wo ko tiiɗunoyan ɓeɗo ɓe fatiki andunoɓe ɓe ɓen Hamdallahi ɓe wakkilino moƴƴa Sengo ka diina juulirde nden kaɓe wonnoɗon dankagol nde wajagol yimɓe ɓe faati mi yetede ɗum ɗo wo ka fuɗɗode yontere ndede wonɗon e hiwde ɗo sunininmi fi on ɗum par ce que ko yiɗuɓe lam moƴƴa woni ko faati ɗo yiɗunoɓe yo tawde ɓe faatoɓe yiyay ɗe ŋakke wonɗe ɗen hewre lagine ɗo ara ɗewi si mini noon nakke naayugol ngol ko ɓe contre o ma ko ɓe pour oɗo hiɓe yiɗuno kamɓe kadi si ɓe yalti ka jananiri ko ɓe yiyata kon leydi ɓuttundi laaɓundi tawdi no yaade no haniri noon heɓe yiɗuno ɗum ɗo hara e nder gurdam maɓɓe ɓe tinayno ɗum ɗo laataki haray mi toroto on onon yo wallitolan waɗangol ɓeɗo du'a Hajji Aminata Ba ɓeɗo hari ko yiɗunoɓe lan yiɗi gonga yiɗi nunɗal yiɗi ko innete kon démocratie hara en toriki Allah yo Allah yawtan en yafanoɓe yafunaɓe yafaɓe yo malaikatu rahmani jaɓɓoɓe yo taw ko yaafede maɓɓe adi lajangal Allah watta en yoɓo hersa e maɓɓe watta en tawdoyɓe ton kadi e hersa yoɓe welto hewtugol maɓɓe lahara sabu berleji moƴƴiɗi ɓe woni heɓoyde ton ɗi maɗi ɓe tawi ton ni enen kadi ñande hewtani en ko heɓiɓe ɗo ko mbayno arde yo taw ko yaafede meɗen adi lajal hara en heɓɓintiniɓe gure maɓɓe nden fou okkuɓe e okkaɓe ɓe burwal tappe ɓen ɓe leyñele ɓen ɓe saram ɓen ɓe kala ka ɓe wontiri ɓe maali yemberen ɓen ɓe fop haray ɓe torama yarlagol ɓeɗo no mi wiri on noon mi torike on yo wallitolan waɗangol ɓeɗo du'a ɓeɗo tatono nawnuɓe ɓen ba marɓe ɓen o probléme justice ba marɓe kañum kadi ɗi soholaji ɗo e kala kañum kadi fataniɓen ɓen ko anduɗen fimu e koen andita fo wara en torodiri waɗangol ɓeɗo du'a no mi wiri noon na politique tu yimɓe ɓen arata heɗa gollanɗo no woodi ɓen tawoɓe ɓen ɓe hajaka few e politique sifa ɓeɗo mi sikka ɓe tefi ko oɗo ɓe faala e laamu mako oɗo e nder dow komin yewta kon fo ɓe wi Allah sagu maɓɓe ko oɗo laamoto
ɓe wi allah kadi ɓe contre oɗo komin yewti kon fof ko ɓe woni e makude ko moko bayagal e sunumo ɓe mari on e siɓe heɗitikelan ko honɗum ɗum ɗo wawata waɗude e maɓɓe fondo maɓɓe on o deeƴa ɓernde maɓɓe nden nde deeƴa koɓe mapino o koɓe mapino ɓe maki siɓe heɗitikelan surtout siɓe ka jananide ɓe ari darugol ɓiɓɓe maɓɓe ɓen wa'anaɓe wasi ko laggine ɓe woni ɓe wewla moƴƴa noon haray fatagol ɓeɗo no mi wiri on noon hino sunini mi moƴƴa noon sabande maɗi tawata ɗin ɓe falano few yo min tindu ɓe seeni kadi haka tawata simi wakkilino tun mi wawayno yaade min tinda kono ala newnali yo ɓeɗo fo yo ha ɓe fato taw mi wawali tindude haray ɗum ɗo no sunini men haray ko ɗum ɗo mi falano haray wattude yewtere nde أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاحق ولكم الويل مما تصفون وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زحوقا ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين والله يعصمك من الناس اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد هند دون ويرد نونكو أسوي هوريتو دون نوغاي جوي lewru sappa ɓuru ndun e nder nde hitande guluje 2.5 fewndo ɗo ko lere jeenayaɓa on feƴƴir ɗum minitaji 30 ɓeyna ɗum 21h30 sengo Konakiri ko addi en ken ɗo hande ka alluwal meɗen ko jogiɗen ko piiji ɗiɗi piwum aranum kun e yewtay fii konko tawata senerde hino eɓɓi waɗugol e hoore guinéenɓe ɓen ɓay ɗon andi son ari ɗo ko yetagol on wiito andina on ko ɗum woni haray ko suti joni noon iɗen andi si en hawriti ko Allah si tawi en falji ko min haray ɗo kadi mi ara ande ɗo wiwgol o wondema ko woni yiwde kon ko temedere e nder temedere on ko ɗum woni waɗata ko woni ko humpitiɗen kon ko ɗum woni ɗen humpituɗen toɗiki Allah noon en hawrindin e sawaba ko ɗum ɗo wonata toɓɓere araner nden toɓɓere ɗimmere nden en yewtay noon ko honɗum tawɗen hiɗen haani waɗugol sabu hande ɗo alhamdulillah rabbil alamina hakkilleji ɗin fuɗɗike fewtude hakkilleji ɗin fuɗɗike finude hande ɗo ɓerɗe ɗen ɗe fewti e konko tawata ɗen noddude non duuɓi joyi joni gibi fuɗɗude noddude muɗum fuɗɗama notede mi andinayi noon alkamsa feƴƴuɗo on ɗo hecci ankin hariɗe yahande alkamsa meɗen tammo on sina mi fayuma nayaɓo on gibi wiwɗe jama on horugol alkamsa on huuɗa senerde ñalaɗe jumaɗi on fo haray konto fewdiɗen ɗon kon ɗum kadi ara hikkata ɗon kon ɗum kadi woni ko tinuɗon ka koyɗi moɗon gibi waɗɗon ɗum kon ɗum kadi woni ko wattanɗo yila sera moɗon takko moɗon binde moɗon ko tawata battini ka tañƴini ɗon ɗum ɗo hiɗon tañƴini ko konko waɗɗon ɗon konko ɗum woni haray ko yaltiti ɗo mi sendoda moɗon ɗo noon musidɓe meɗen ko addanimi message ji gibi ɓe fuɗɗi wadde ɗum ɗo kon ɗum battini e maɓɓe ko tawata kon lutti e ɗum ɗo tun haray en wawa wiwde ko jokkuɗen ɗo kon ko jurol moƴƴol mahin e maggol sabu e ngol foccade haray ko ɗiɗo ɗiɗi jogiɗen e yetti noon Allah fota en jarnima ko tawi konko kanko woni ko newnani en fuɗɗintingol nde jonde ɗo tokkitagol e mayre ɓay gibi fuɗɗi ha hewti hande ɗo ko pihu gotum ko wonɗen e muɗum ko woni bimbi kala e koƴe muɗum kono ko wonɗen e yewtude konko konko tawata hiɗe yewtude non hanki mi lando on ɗo noon ɗo en arde ka du'aji ko on ɗum waɗi si tawi o aduna mo wonɗen ɗo e muɗum hiɗe wi'a emo mulliɗi pourquoi la terre est ronde ko ɗum waɗi si tawi leydi ndin ko mulliɗundi fi honɗum lewru ndun ko mulliɗundu fi honɗum nangue ngen ko mulliɗunge fi honɗum ɗe kode ɗe wonɗen e yiide ɗo hay si ɗe wani e wasi ko sootiji hiɗe yeyata ko mulliɗuɗe fi honɗum koko wonɗen ƴawde kon e muɗum kon fuu naɓa en koko jogi koyɗe mulliɗuɗe fi honɗum ko e meɗen ɗen enen tigi ko mulliɗuɗe fi honɗum fi honɗum kala konko innete gurdan hino e mum haray hino mulliɗi fi honɗum haray miɗo landi ɗum ɗo mi faala haray yon jaabo fi honɗum ɗum ɗo hino mulliɗi
fi honɗum kala konko tawata kon hiɗen hoɗi e mum ko innete hoɗete muɗum kon kadi hino wayi waka tawata haray hino mari coɓɓuli nayyi fi honɗum. Suudu ndun no mari coɓɓuli nayyi, otowal ngal no mari coɓɓuli nayyi, avion on haysiɗe renimo no wayiri no wasimo mulliɗi kono emo mari coɓɓuli nayyi o avion. Keesuwal ngal ngal neɗɗo on waɗete e muɗum hingal mari coɓɓuli nayyi, bersowum kun hino mari coɓɓuli nayyi. Fi honɗum kala ka innete neɗɗo on ka o daakiɗon dakande makko ɗen hino mari coɓɓule nayyi fi honɗum. Fi honɗum kala ka innete huwodira hino mari coɓɓule tati ko ɓe innata kon triangle. Si ɗum ɗa ko innete kon carré, ɗum ɗa inne rond ka géométrie. Fi honɗum kala ka innete huwodiral hino mari coɓɓuli tati. Hakkundeji yimɓe ɗiɗo e Allah coɓɓuli tati. Hakkunde yimɓe ɓen e sengo ka dow Allah coɓɓuli tati. Hakkunde wonɓe golliduɗe ɓen soɓɓundu tammuru ndun ko hiɓɓidiriɗe kon tuma yimɓe ɗiɗo ɓatodiri wo ka nder ɓe nguure sinnama nene gotoɓe ɗiɗo haray soɓɓundu ndun ko mawɓe ɓen, sinnama kawtirɓe soɓɓudu tammuru ndun hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo ko nokkure nde ɓe woni nden e mum. Sinnama wonɓe naɓidude e laawol, hiɓe e oto, hiɓe setodi, soɓɓundu tammuru ndun ko ngal otowal ngal ɓe woni e mum. Fiyon ɗum kala konko innete relation ko triangulaire, kala konko innete résidence ko carré, kala konko innete vie ko ronde. Fi honɗum koko innete gurdan hino waywa ka hirlete, no waywa ko ruuloto, hino waywa ka talloto. Fi honɗum o watani laari e ɗiɗo mi fillo ko ɗum waɗi si kala ko innete gurdan ka wonete mum kon e nder gurdan ɗan gibi ka reedu ndun hino mulliɗi no waywa pinere, ko nde pinere ɗo wontoyta boobo jibine wofonde nden ko mulliɗunde. Fi honɗum nde wofonde ɗo fuɗɗagol gurdam mayre on koko mulliɗi. Fi honɗum leydi ndi wonɗe e muɗum e yeyatama ko leydi mulliɗundi. Fi honɗum ndiɗo ndi wona gatal ngal tawata ɗe reeni kattudi muɗum. Fi honɗum ka wona hoɗede ɗon hino waywa si ko hoggo, ngo hoggo ɗo hino mari coɓɓuli nayyi ka oɗo jibina ɗon ka nder bersowum makko ha o hewtoya ka nder gaburu tawɗo on kañum kadi no mari coɓɓuli nayyi, na coɓɓuli joyi jogi, na coɓɓuli tati. Fi honɗum ko o déplace to kon e muɗum, ko o natata ton e muɗum otowal ngal hino mari coɓɓuli nayyi, kono ko waɗata kon ɗum ɗo yaha koko hirloto, koko waywa pinere, koko waywa lemunnere. Fi honɗum noon huwodiral kala ko triangle ko ɗiɗo woni les trois objets de la géométrie. Fi honɗum ɗiɗo tati. Mi fala en fewtin hakkile ɗiɗo. Son fewtini noon hakkile ɗiɗo o yiyay noon joni hande en toɓɓay ramli. Hande mi hollay en kon ɗum waɗi si tawi en yewti wonde no hawritude. Kon ɗum waɗi aroɓe ɓen inna o toɓɓay ramli mo gollidude ɓe lasrali. O fenay woni o hottoto woni ko woni e wolde kon fo, o hottoto woni o fena o anda fusko woni e feƴƴude ton, o wowlay tu woni. Fi honɗum noon kono konko wowleten ɗon no hawritude fi honɗum kono wonɗen toɓɓirde wono no esiraɓe an balde wiiri noon, esiraɓe ekkitelan toɓɓugol ramli mi jeeji on ekkitelan hande noon en waɗay on géomancie, hande en toɓɓay ɗum, hande en furñitay ko honno wonɗen gollirde, hande en yewtay. Mi fala noon yon fewtin hakkile ɗiɗo tati ɗi mi wi on ɗo. Fi honɗum ɗiɗo ko ni woniri. Hare noon e yetti Allah no mo wiri noon tawɗon ko kanko woni ko walliri en ɗum ɗo heɓuɗen nde nokkure ɗo nde fotten yewten ɓeydodiren. En torike mo yo waɗan en nde jonde men ɗo jonde barkinade, yo deƴinan hakkilkin, o sellinanmi ka hakkil e ka ɓandu, o deƴinanmi ɓernde ɗen haro jaɓali seytane yollo e nde ɗo mi duppa ha mi ronka wawde yewtagol on ko mi falamo yewde ko. Si tawi noon mi aro hawritude ka yewtere, hawriton on non kadi ka nanugol woni ko toriɗen kon, hara yetten Allah jarne mo sabore kanko waɗi hawrituɗen, watan waccan few, watan watta yila mon hay e ammin jentite ɗum ko mon e yewde kon, ko ɗum hadi mi yaltita mi faala yon nanan ko mi yewta kon. Si mi arnon faljude, faljinede, fawñade, feggade ma fayude ka yewtere ɗo, watan felan pandi dey andem ɗo waywa mon ko ɓurdi en wo ko Allah no bagorimmi o téléphone ɗo waɗi nde hoolare hakkunde meɗen tawon aray jooɗoɗon ɗo heɗito lallan ko ɗum ɗo tu woni komi ɓuydiri on, ko lutti kon fo hiɗen fota e mon, ko ƴiƴam woni e an, ko hakkil woni e an, ko wonki woni e an, hiɗen fota ter mi ɓura on hay hunde.
ko on mo ɓurnuɗo o hakkunde meɗen ɓuri kono hiɗen fota ɓay non ara eɗen fota wallidiren senden kañum kadi ka geɓe ɗo se jonniti Allah geɓal makko gal anditigol ngol wonde ka kanko woni ko moƴƴi e men e ɗiɗo andiren noon kañum kadi si mi falji onon kadi ɗon mari geɓal e ɗum ɗo onon kadi hara e wurte wallitelan ka yewtere ko raɓɓiɗi kon mo kala e waɗu ko wawi kon sina noon ɗiɗo fuu ande seytane imo bakiti ka yewtere ɗo gogo taw ni mo duppinɗe on mo inna ɗo ni ndaari 35 minutes menen koye carte e amen ɗuuɗa connexion amen kelɗa téléphone ji amin niɓɓi meɗen gongi ndaari o ina wolnamen ɗuɗo fuu mo wawno yaade e poyen on direct o yeeto men ko ɗum ɗo seede ɗo yahe oɗo duppinowo on ka yewtere hawjina on hara on jentitaki ma waɗa nanon kono hara on famali ko seytane o wiyete o arowo duppinanmi min ɓernde nden monano on hara mi tefali kon ɗum waɗi si woɓɓe haɗi nana hara mi tefali kon ɗum haɗi woɓɓe waɗa nanuɓe ɓen hara mi tefali haɗi yaltita simi monani ko min kadi ande ko seytane ko ɗo wawi arde jiiɓidira ɗiɗo fuu en torike noon Allah jom bawdi on jom polgal ngal jon deƴere nden yo okkor en kin hakkil e ngun faamu e ngal pinal no wawen hejjirde ɗo ka yewtere har seytane yollaki ɗo en toriki Allah yo raɗomo ka jonde ɗo no raɗonomo noon ka lamateri makko yo woɗɗinmo hakkude men no woɗɗidiri hakkude funnange e hirnange amin ya rabbal alamina ɗo noon ara mi jabade on e ɗiɗi mi landi on ɗa mi faala heɗintinde on ɗo ko tawata si ɗuuɗi ha ko jonte ɗiɗi waɗi kami wowluno ino andi alpha seeɗa de kon ɗum jooɗuɗi heɓe andi ɗo mo kala kon no jooɗoy donc ɗum ɗeƴƴinaɓe few on ɗo retandirimo ɗo ko stratégie de communication mo ɓe waɗata on par rapport e mum kono no woni on stratégie de communication mamadi no andi wowlino haalaji boy ni moi ni aucun membre de mon gouvernement encore moins de cette transition ne sera candidat kala ɗon wandi ka sirkilde yo oɗo artoya inna j'ai décidé finalement je me porte candidat no sattanimo seeɗa no sattani ɓe kono noon ɓe ɓiɓe waɗa jentite moƴƴa ɓuɓɓoɓe gañon kadi sino faala fuɗɗo ɗo senerde ko procédure de parrainage woni e waɗude mini ni o yi liste ji nama déposama parrainage o woni permis o nani kañum kadi ko Moussa woli ɗo ko kono noon ɓe warrirta ko organisation ji ɗi yaltata organisation kala tuma ɗe balɗe ɗo fof kaɓe waɗi meeting kala kaɓe waɗi fottugol ɗe balɗe ɗo o yiya rewɓe ɓe innoya le réseau des femmes a décidé que Mamadi sera candidat ɓe yaltinay kan haala les imams ont décidé que Mamadi va être candidat le syndicat des transporteurs les marieuses ɓeɗo fop les enseignants ɓeɗo fop waɗa déclaration ji ɗe balɗe ɗo o yiya ɗin déclaration ji moƴƴa noon ɓeyda ɓe landike mo yo wonu candidat yaltande makko aranerde o atata yaltude ɗen gonno o yoyta e mayre o aray taw o félicita jama on fop golle waɗɗe ɗen o félicita climat waɗuɗo on fi affaire o référendum ɗo ko hito woto ngon rappel o andintina ya quelque temps woɓɓe sikkuno ɗum waɗa mo wonɗon nande no yewta ɗo on ko on kadi woni on yewde ɗo miɗo wawno tun innude on nani komi yewtuno kon ma minna on hari ɗum ɗo mi wowlino no woɓɓe arita ɗo inna ko toola ka yiɗamo o mi wowluno toola ko woni o anduno na jabagol ɓen mi ari kono ɓen no tawa e wowɓe on sowon sinde ɓen fiwata on aru jentito ɗon hutoren komi woni e wiide kon mi weltanoɗo no moƴƴa Tidjane la puissance mi yi vidéo makko mo yewti ɗo welɗolam moƴƴa mi adday ɗo mi heɗintina en on vidéo makko mi ala ɗo towndugol balmbe am don't get me wrong wotta on ƴettu kadi wowli nollan ko mi wowla so yi sanga kala mi ara mi inna on si mi hawriti ko Allah ko yon anduɗon taw déjà d'office ko andingol on mi hawritu few jon noon puisque mi ala ɗo towndugol balmbe mi faala en wattan to yila hande si mi yewtiɗo goɗɗum hara en wattana yila e mum hay si waɗata wattan en to yila e mum ngo hito ɗo ko goto wonɗon nande ko nokku gotum kadi mi jooɗi mi waɗani on ɗum ɗo koye ɗeri goti ɗin kadi mi yewti ɗum ɗo ko sanzi wo ko tan on ñande monno wolde hari waɗali hande noon iɗo reeni ɗi mbodoji wonɗi yeeso ɗo ko waɗuno kon an 2020 e hoore padre ka tawata ɗon sonnaɓen ɓe heeɓi 800 millions wonɓe wiide on ɗo 900 millions no satti ya 5 ans ko on 800 millions landano na ɗum woni probléme o c'est pas là wata en yalto e débat wata en yaw e futilité ta en yaw e merente wonen e ko woni kañum kon
là n'est pas le débat kono no wodi woɓɓe wonɓe créande on débat ji tawoɓe ko ɓen kañum kadi ko rôle ji maɓɓe ɗin non komi faala en fait yaltintinde na wondema mi hawriti na wondema mi hawritay tout le temps na wondema miɗo andi ka goto anda par ce que miɗo falja komi faala tum wiwde simi ari mi wi waɗen hunde kaari je n'ai pas la science infuse ka tawata ɗon mi faljata mi ala ɗon kono jaɓen tun kon ko mi yewti ɗon kon waɗen ha yen non kon to yaltoyta ko ɗum mi faala wiwde go'o ɗimmel mum si tawno on tuma mi wallitano komi woni e yewde kon wattana yila e mum hara na ɗum ɗo goy na ɗum ɗo wonde e yewde fi mum ɗum ɗo neɓali ko waɗi kono si tawi par exemple en wino ɗo en 2020 ala jiyen watan waɗu campagne ko misal mi woni e jonnude na argol ɗo inna miɗo memmintinde ɗo neɓunoɗi ko feƴƴi kon feƴƴi no ndiyan ɗan gaynino yibbude ɗan nokkotako kono puisque mi landike on nane ko ɗum waɗi aduna on mullere ko parce que tout est cyclique c'est dire ko waɗi hande kon hari waɗino hankin ko woni e wadde hande ɗo kon kadi no wawi ka waɗo e janggo hari mi yewtino nde yewtere ko hande noon mi woni ɗon e fensitude nde mi huncitana on kadi seeɗa faamon ko honno wona gollerede ɗo yariendo magie na mi toɓɓo ramli mi anda fuska goɗɗo anda ko woni ɗen jogi piiji tati ɗi wonɗen gollirde arano majji on ko alquranare nden nde ɗo alquranare kala ko majjuɗa yaw nder ton a yiyay no nder ton kono noon andi joni noon konno wiɗo o udditay woni ko udditay woni o toɓɓa e nder to woni no woodi no waɗire ko géomancie komi wowli kon ayɓe am ɓen toujours ɓe ara ɓe yewta ɗiɗo c'est pas grave yoɓe yewtu koɓe faala yoɓe jentita ɗum komi woni e wolde kon ɗum ɗo goho ɗimmel muɗum ɗe jogii des sources très bien introduites yimɓe tawɓe hino gollidude e maɓɓe nder ton tawɓe si ɓe addi information so yiiɗo mi wona e yontere ma wona e balɗe joyi mi yaltali mi yewtali fus ko par ce que feƴƴa feƴƴito ɗuyta e ngari si ñande wo mi woni arowo mi yewta on mi falja e joni le temps si information on yalti o ɓendine o wese o une o suɓe o sendidire ko wiyete kon ha hendoɗen noon hande kadi nendi ndi ko ndin nendi wonɗen addude ɗo ko ɗum ɗo waɗi kadi siɗen hawritude ɗiɗi tammel muɗum hiɗen gollitude kañum kadi ko tawata kon hina on information ɗon tu wonɗen golli ɗe yiltitade kadi e taarika on daren ko ɗum nde kadi feƴƴuno ko ɗum kadi de waɗuno ko honno ɗum ɗo waɗiri haranaka men tun ko ɗum waɗi sénégal ko ɗum waɗi gabon ko ɗum waɗi côte d'ivoire ko ɗum waɗi mali ko ɗum waɗno france ko ɗum waɗuno nokkel kaari ɗiɗo fof si en ƴettiɗi en piindiri en hawtidiri ko ɗum ɗo wonɗe e wesude noon ha yaltinana en ko tawata kon se jonni information ɗo ko ɓuri kon information meɗen on hara himo wondi e ƴiyal voilà le secret voilà tout hande kadi noon yo fof wowlu ko wowlata mabbinoɓe mabbina aybinoɓe aybina wowle ko wonɗo wowlde nous on continue kono waɗi simiɗo yaltinde ɗum ɗo naafi yo leyvon yo juutu ko fi on andu ɗiɗo tati non son hawtidiriɗi wonɗo e ƴettude ka alqurana ndeɗo ko ndeɗo tun allah waɗi o inni la rayba fihi sikki ala e mayre dhalikal kitabu ɗum ko deftere nden o wi aldey dhalika kitabun ko inni ko dhalikal kitabu alif e laamon ka alkitabu holli ko nden ɗon c'est le livre c'est pas un livre le livre deftere nden na de deftere nden nde tawata la rayba fihi sikki ala e mayre kala noon tawɗo ko e ndeɗo o woni e gollitirde ndeɗo noon ko nde arde nde gongini feƴƴuɗe ɗen nde yewti en kañum kadi ko woni fi arde kon o yettolan noon wonɗo e gollirde ndeɗo tawɗo eno andi ko feƴƴi kon ma no gollirde ko feƴƴi kon ndeɗo ko ndeɗo tun yeeti en hande ɗo wondema ko ɗum feƴƴoyta lahara janggo en hewtalle taw lahara yittitoɗon noon komi wi on ɗon aduna on ko pinere fi hon ɗum ka nder deftere ɗo eɗen yeeta ñande daroya ka darngal wodoye ɓen yaroɓe ka ñaamo wodoye ɓen yaroɓe ka nano ɓen noon yahoɓe ka ñaamo si ɓe natoyi ko ɗum ɗo ɓe waɗoyta yawɓe ɓen ka nano si ɓe natoyi kadi ko ɗum ɗo ɓe waɗoyta fi on ɗum ndeɗo deftere nde yewti en ɗum waɗalle taw fi on ɗum ndeɗo no yewti en ko feƴƴuno ado tawde hari bindi ala fewndo firawna en ko hiéroglyphe ɓe gollirayno
ado fir'auna tigi gibi fuɗɗi annabi nuhu fewndo tawno hari karambol ala nde ɗo no yewti en fi ɗum ɗo nde yeggital nde manidi fo scientifique ɓe ɓen kañum kadi ari prouvi wondema ndiyan saƴono ɗan ɗo ndiyan ɗan arno ɗan ombiti ko woni kon fo ko ɓe wiyata kon primaire secondaire tertiaire quaternaire ɗiɗo fopino holli wondema yi ko non woniri nde deftere ɗo nde yewti ko tawno hari bindi ala o kadi wonɗo yewtude en fi nde deftere ɗo ko hunan binnejo o janga o wuri daali e mawɓe makko sakko wona ko ɓeeɗo talanaynomo ka wonno bobo ko hunde kaari feƴƴuno oɗo yeetiki en ka tawata hande science on no arde prouvana en ɗum ɗon ene onon on ɗaɓɓa e deftere go ɓuri nde ɗo yetela onon o wawa yewitade nde ɗo onon o wawa arde wata sikkitare nde ɗo si onon ɗo wawi min mi wawata ɓay noon nde ɗo no tawa ɗe wonɗen gollitirɗe ɗen ɗo fi stratégie combat fi stratégie défense fi stratégie noddugol yimɓe hara fi mon no hulɓininmi ɗimmel mum no wiɗen noon komi journaliste hankin komi journaliste hande ɓeɓe wonno ɗon hoolade fop marnoɓe chaine ji marnoɓe site ji marnoɓe radio ji kono ɓe wonno gollirde no ko noon kadi équipe tola woni e gollirde frappe on ko ni woni e gollirde si on hoolike ɓen ɗon information moɓe jonni on ari ɗon hurtike tola ko ngaygu ngara won ɗon hollude ça n'a pas de sens tammel mum no wiiri noon tuma kañum kadi wonɗe wolde wo en mandinayi on se réfère on se repère wiya si on waɗan e ɗiɗi konko wowli ɗon ndaaroye nokkel kaari ɓen ɗon ko ɗum ɗo ɓe waɗuno fi on ɗum ɓen ɗon ko waɗi ɗon ko reysisiriɓe onon noon hiɗo yawiti waɗugol hunde kaari fi on ɗum on sali waɗugol ɗum koni wonɗen gollirde joni noon mi ala juutinde yewtere nden ɗo par ce que min publie onayi on intégralité live on ɗon yiyon kon ɗum tola wowluno balɗe 15 ɓaawo ɗo mais qu'est ce qui est le plus important e komi faala hande ɓeyditande en ɗo o yiiɗo caution on so ndaari ɗi image ji ɗo en 2020 padre weltanino sonnaɓen ko tawata kon ɓe yoɓimo caution o ça c'était en 2020 ino mboddon ino nder ɗo 800 millions mais ndaare sengo ka dow ka nano moɗon sonnaɓe ɓe zere kore ɓen ɓe addi caution 900 millions on ɓe ni ɓe yoɓanimo kanko Mamadi o ngalɗali seeɗa 2020 ɗo ko ɗum ɗo waɗuno 2025 ɗo ko ɗum ɗo woni e waɗitude en fait comme faala e wiwde miɗo andi noon na fof nanata nde yewtere an ɗo yiɗa nde mi faala noon kono yo jentrolan hakkil il y a quelques années sa landike lantana laggine on miniteno Alpha Condé mi waɗi cippiro contre makko mi yari hay mi wulli ɗo en huɗimo ɗo alaɗi e wowlali en yi kadi battini hande ɗo mo jooɗi Turki kono hande ɗo yo mi humpodiri e makko mi humpito ko hombo woni mo kanko tigi hara na ko média woni e yewde kon na ko wonɓe sera makko ɓe woni e wadde kon kanko on tigi neɗɗo on mi andi naaɗi fo wanduno go'o ɗimmel mum mi andi kanko kadi ko wonanoɗo waɗinede goɗɗi ɗiɗi seede non ɗon mi waɗa ɗon pause mi faala noon yen fewtin hakkilɗo moƴƴa wawen andude ngo cippiro kon no wareten par ce que sen andali Mamadi yanay ɗo joni kañum kadi ko Mamadi jogo kadi immoto no tawiri noon hande ɗo il fondi alpha sans alpha mi employa terme o fiyon ɗum e nanayno ɓe inna il fondi Conté sans Conté nanoyɗen kadi il fondi alpha sans alpha a wande ɗo kadi si wattana ila na de oɗo fellite si Allah jaɓi gonɗo yande et dans un avenir très proche kañum kadi par ce que koko wonɗe wadde ɗo kon fof fogata fellite ko ɗum waɗi si minni on daƴƴere men ara nder nden ko alqur'ana o ha hande goɗɗo haldali e seytane hunni ko haldide e makko kon yanna pas je vous défie yetelan ɗo hande waɗuɗo pacte kañum e jablon haldide e jablon o yaltoyi foluɗo ala yanna pas si ɗon andi noon je vous mets au défi yetelan dundarankejo kaarijo o laamino ha lannode makko nden ko ɗum ɗo sakkitorno waɗugol ka tawata moƴƴani kadi yimɓe makko ɓen yanna pas que ça soit dans l'histoire sen ƴetti histoire ji sakkitiɗi ɗin ɗo
les tout derniers dictateurs Mobutu se ƴettimo kanko ɗo mo tawata on ko on sakkita andade ɗo e dictateur ɓe ɓen ɗo ko on no wonno sakkitode makko nden kanko. Idi Amin ko on to sakkitorno joɗinoɗon de o inni I know where I'm gonna die, I know how I'm gonna die, and I know when I'm gonna die. I know that God had shown me how I'm gonna be dying, so I know, I'm not worried. On wonno ɗo wolde ɗum simo anduno ñande joɗno ka jullere ɗon kilale mourir en exil no wirno non o wattanayno ila seede on ɓe anda. Kono mi woni on e juutinirande ɗi live ji ɗo fof mi waɗa nde yewtere ɗo anditem ɗo mari ɓellere balɗe joyi miɗo joɗim ɗo habbi argol yewta on ɗo donc o taw hawju heɗitelan tun par ce que ko ɓerɗe ɗen hande ɗayɗi ko ɗe ɓerɗe ɗon ko ɗe ɗayɗi ɗo kon fanni manti ɗe ɓerɗe ɗo wuuri taali ɗe gomɗini ko wonɗen e wadde ɗo kon koye soobe wonɗen koye goonga eke ɗum ɗo kañum kadi yaltoyay tanke ɓerɗe ɗen jaɓali jogiti ɗum ɗo golle meɗen ɗen ɗe yaltitata. Mi fala noon jente moƴƴa nan noon ko mi woni on e yewde ɗo kon fi makko kanko padre si kanko Mamadi o yani ɗo joni on clan wonnoɓe wadde ɗum ɗon e hoore makko kanko padre ko ɓe woni hande ɗo takko makko kanko Mamadi ko ɓen ɗon kañum kadi memminoyta goɗɗo goo kañum kadi joƴƴinamo il va no faire la même chose. Donc objectif ko wonɗe wadde ɗo révélation on naafi oɗo c'est pas lui parce que si mi jonni on ɗi fof ɗo mi yeetike on ko woni arde kon gogo taw ça risquerait d'échouer ɗum ko goo donc mi jonnata on ɗo mi yettako on ɗin ɗon qu'est ce qui est prévu non je ne vous dirai pas ko mi wawi on tu yettade fellite la fin elle est proche si Allah jaɓi fellite pellet ton ala nata gaɗo je vais me contredire peut-être kono no mi wiiri on non mi defi on yeetelan on dundarankejo on halduɗo e seytane haldigal o sakkitori wonɗo e folde yanna pas. Exemple ɓurɗo welde fi on yo yiw faamum ñande padre duuɓi joyi ɓaawo ɗo nun waɗa e non gi stratégie ɗo fof ma waɗine gi stratégie ɗo fof ha inna bimbi ñande 18 octobre wondema ko kanko gagni décembre waɗi prestation de serment makko 2021 fuɗɗa inna hande kadi wallinen gasi o gayni laworde ɗum ɗo mono yeetino jama on 5 septembre o waɗeteno e pick up wal o jendine buy hari nde ñande ɓerɗe mo waali no ke ɓe ñilanni wallinen o ɗo kadi fellite ko waɗuno on kon ko ɗum kadi woni wadde parce que ɓe fof koye gooti ɗimɓe woni. Joni noon no mi wiiri on noon Alpha naafi sabu 3e mandat o ittira Mamadi na ɗum ittirimo Alpha ko victime ɓen tawɓe ɓen hiɓe mari agenda on agenda ɗon tanke ɓe hewtali e makko agenda on hino continuide. Mi fala noon yon heɗitemo ɗo yewtere nde o waɗi kanko padre mi yuɓɓidira nden e ko tawi kon hande ɗo mi yeetike on kon ɗum waɗi si tawi mi winni en na argol ɗo dédouanugol mo addimi na argol ɗo inna rien fait non non na ɗum mo mar responsabilité makko e ko waɗi kon e ko ɗum kadi waɗi so windani en kaydiɗo waɗani en dumɓata ko ndu tawata hay si après pression aroyi wi'i no koko waɗɗa ɗo moƴƴa jogiiɓe wonɓe gerde page on ari itti ɗum ɗon kono l'essentiel pour nous est déjà fait o yalti o tubani jama laginen o inni ko waɗi kon accanela kono jentiteɗo fi on yiw andon c'est pas un problème ethnique kon ɗum wonno wolde kankan. Et ce n'est pas la première fois. On a vécu beaucoup de cas. Ça fait 25 ans. Certains n'étaient pas nés. Ils doivent connaître l'histoire du parti. Si on ne les explique pas, comment ils vont connaître l'histoire du parti? Mais je peux vous donner quelques exemples. J'ai envoyé Damou, actuel préfet à Kirouané, avec Bayo, actuel secrétaire de relations, comment vous appelez, secrétaire général aux affaires. Non, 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 de moi, il y a qu'on est au déco. Secrétaire général, collectivité décentralisée. Je les ai envoyés en Côte d'Ivoire. Pourquoi? Parce qu'il y avait Kanté, quand il fait du riz, après il plante le blé et ça coûte pour 3 mois. Est-ce que nous en avons des moyens? Ils sont revenus. Moulouk les a fait arrêter comme des mercenaires. On les a emprisonnés. Moulouk était un cas de Malinké ou un cas de Thomas. Ok. Seulement, Fugumba inni, oui. Il a tiré sur le militant. Raja inni, oui. Yamel Diallo n'est pas un cas de Malinké.
nous a tiré sur le cadre à Mandiana. Nous n'est pas malinqué. Mara a tiré sur le cadre à Kirwane. Mara est malinqué ou n'est pas malinqué? Vous avez vu un cadre bulle aller tirer sur le malinqué? On a ni Covid okon. Vous avez vu un cadre Pearl aller tirer. Na trikazni hein. Na intelligence artificielle ko wone yewde do ko. Ko kanko padre ka yewtere amen. Wowla ni mi fi o échange mo wadu no. Mi dabbiti ha mi yiti o vidéo do mi addim do hedintinde on. En fait comme fa la wiude c'est vrai o wadi bonnere. Kodo no ngara do joni na c'est quoi l'important kon wonda nge yaltinande dido fo. Taw hawju. Hande do burbe sonjude ben comme j'ai dit. Ko sifa ben sonjunobe padre do parce que ko bebe woni yewde do fi mun ko nde yewtere kan nde wadi do ko nde do kanyum kadi prépare ku on e hore makko. Mais ku o waweta no ke wadede no woniri don no mo jogori non dole. Castano. Nde nyande ka wonno wolde no kankan ka wiwno don cadre be ben les cadres malinqués sont malhonnêtes. Sont les plus malhonnêtes ka wol no nde yewtere nden. Ça a été à la base de ce complot qui a été fait contre lui. Pourquoi je l'explique? C'est parce qu'aujourd'hui, on est en train de vous faire croire qu'ils ont réglé le problème. Non, ils n'ont pas réglé le problème. Ils sont en train de vous faire croire que Alpha était le problème. Non. Ces cadres malhonnêtes dont ils parlent là, ils sont encore là. Ces cadres malhonnêtes-là. De même que les cadres malhonnêtes Peul, qui ont aussi joué le jeu pour mettre Cellou dans la situation dans laquelle il est aujourd'hui, il faut aussi qu'on dénonce ces derniers. En fait, ce que je veux ressortir dans ce live, c'est de dire que ce pouvoir qu'on vous fait croire que c'est un pouvoir malinqué, il a mis de côté un malinqué, pas des moindres. C'est lui-là qui avait défendu la cause des malinqués au moment où aucun autre malinqué n'osait parler. Il s'appelle Alpha Condé. Il est encore vivant. Si des jeunes, pour des intérêts mercantiles et des règlements de compte, vous font croire aujourd'hui qu'ils ont réglé le problème de la Haute-Guinée en mettant Alpha Condé en exil forcé pour s'accaparer de son parti, c'est une erreur que vous êtes en train de commettre. Parce que ces gens-là veulent vous faire croire qu'ils sont en train de régler la cause du Manding alors qu'ils sont en train de vous exposer comme ils avaient exposé Sékou Touré et vous avez mis dans la situation de 85. Pourquoi je le dis? C'est parce que ce qui se prépare là, lorsque cela va tomber, vous allez encore subir pour la deuxième. Vous savez, le monde est cyclique. Hein? Posez-vous des questions. Pourquoi la Terre est ronde? Pourquoi le Soleil est rond? Pourquoi la Lune est ronde? Pourquoi de la naissance, l'œuf, le ventre, il est rond, il n'est pas plat? Pourquoi cet enfant, quand il naît sur des bras et quand on l'enterre à sa mort, il est aussi pris dans des mains, sur des bras pour être mis dans cette terre? Pourquoi? Pourquoi nous sommes de terre et nous retournons terre? Pourquoi? En fait, c'est pour vous dire que tout est cyclique. La roue tourne. Non seulement que la roue tourne, mais les choses vont se répéter. 40 ans après, vous allez encore rééditer l'exploit, si je peux le dire exploit. Actuellement, vous avez mis tout le monde à dos contre vous. Et vous êtes en train de faire croire à la communauté mandingue que vous êtes en train de les aider. Non. Vous pensez que ces corps que vous avez exposés, pour tout simplement intimider, comme vous aviez fait en 2020, toi encore Mamadi, avec ces corps que tu étais en train de profaner, tout simplement pour effrayer les militaires qui voulaient renverser le régime, alors que c'était ton plan toi, lorsque vous avez employé les 3I, induire Alpha en erreur, l'isoler pour ne pas qu'il soit en contact avec ceux-là qui auraient pu lui donner les bons conseils et lui donner les bonnes informations. Les 3I. L'induire en erreur, l'isoler et le rendre impopulaire. Vous l'avez rendu impopulaire. Aujourd'hui, les mêmes 3I sont en train aussi d'être appliqués sur Mamadi. Et Mamadi est là, tu fais la sourde oreille.
Tu penses que ces personnes-là sont tes amis alors que c'est la même formule qu'ils ont employée sur Alpha. Leur homme, c'est pas toi. Tu es petit dans cette histoire, Mamadi. Mamadi, tu n'es qu'un gamin dans cette histoire. Mes propos sont durs, mais je dois te dire les choses telles qu'elles sont. Comme par hasard, les mêmes qui avaient dit nous payons la caution de Alpha sont en train de te faire croire que tu as la bonne formule. Les mêmes qui avaient dit pas de candidature pour Dadis Camara sont en train de te faire croire que toi, tu es l'homme providentiel. Que tu as quelque chose de particulier que lui, Dadis, n'en avait pas. Tu te trompes, Mamadi. Wallahi, tu te trompes. Tous ceux qui ont signé un pacte avec le diable ont fini dans le regret, Mamadi. Tu n'es pas plus chanceux, tu n'es pas plus digne, tu n'es pas plus heureux, tu n'es pas quelqu'un d'extraordinaire plus que tous ceux-là qui ont tenté le coup et qui se sont brûlés les doigts. Mamadi, dernier appel pour que tu entendes. Wallahi, tu t'engages dans un chemin périlleux. Je te le dis encore une fois, tout ce que tu es en train de faire, nous sommes au courant. La seule chose que tu ne sais pas, c'est le terminus de ton train. Nous savons ton terminus et nous te disons que ton terminus est dans une tombe. Et cette tombe-là, tu finiras plus que Samuel Do Mamadi. Arrête-toi, Mamadi, réveille-toi pour mettre fin à cette chienlit. Le même conseil avait été donné à Alpha. Malheureusement, nos messages ne lui parvenaient pas. Il pensait qu'il avait les bonnes données de l'extérieur et que tout le monde l'aimait. On lui faisait des propagandes pour lui faire croire qu'il est le Messie, qu'il doit continuer. Continuer une chose qui ne pourra jamais finir. Le pouvoir, c'est une continuité. Le seul pouvoir qui est et qui demeure, c'est celui de Dieu. Te faire croire que tu es capable de faire qu'un autre Guinéen est capable de faire ces mensonges. Tu te leurres, Mamadi. C'est pas un ennemi qui te parle, c'est un ami qui sait que tu t'engages dans un chemin où tu finiras par si je savais. Mamadi, tu es encore jeune. Tu as des enfants dont le plus jeune, l'enseignant ne te connaît pas encore. C'est ce qu'on lui dira de toi qu'il saura. Tu as encore la chance d'éduquer ses enfants, de grandir, de voir tes petits-fils, comme aujourd'hui Hadja Mandjoula est en train de voir ses petits-fils. À une condition, Mamadi, que tu respectes ta parole que tu avais prise le 5 septembre. Personne ne t'avait obligé de prendre cet engagement, Mamadi. Librement. Quand le prompteur s'est arrêté, tu as pris le relais, tu as dit ce que tu pensais aujourd'hui que le prompteur ne disait pas. Quand tu étais à la RTG, le prompteur s'est arrêté, tu avais perdu le fil. Tu as pris le relais, tu as dit ce que tu pensais, pas ce qu'on avait écrit pour toi. Si aujourd'hui tu renonces et que tu t'engages dans un chemin parce que des gens qui veulent profiter te font croire que sans toi rien n'ira, nous sommes le 25 aujourd'hui, 2025. 10e mois. Ces chiffres-là ne se sont pas répétés pour rien. Écoute très bien ce conseil. Prends-le comme tu veux. C'est un défi. C'est un manque de respect. Prends-le comme tu veux. C'est un conseil sincère. Tu t'engages dans un chemin où tu t'exposes et tu exposes toute la communauté mandingue. Ce qui s'est passé en 85 va encore se produire. Et ceux-là qui sont en train de se taire pendant que tu es en train de mettre de côté celui-là qui vous avait défendu pendant que personne n'osait à l'époque parler du manding. Les cadres manding militaires ne pouvaient même pas parler malinké. Si aujourd'hui, toi, Mamadi, tu es là, c'est parce qu'un certain Alpha Condé s'est élevé malgré les risques pour parler du manding. Quand il a dit que des cadres mandingues étaient malhonnêtes, c'est parce qu'il sait le trou dans lequel il les a sortis et ce qu'ils ont fait après. Il sait que pendant le régime de Conté, c'était ces mêmes mandingues qui le combattaient. De la même façon aujourd'hui que tu es en train d'utiliser des peuls contre des peuls. Mamadi, le monde est cyclique. Ce qui s'est passé hier se passe aujourd'hui.
Ce qui s'est passé hier aussi en mauvais se passera aujourd'hui. Sous ta bénédiction, sous ton œil, sous ton regard, Mamadi. La seule différence, ceux d'avant certainement n'avaient pas eu les mêmes conseils que toi. Toi, par contre, tu as été averti et tu as vu autour de toi ce qui s'est passé. Le fait de t'entêter tombera sur toi et cette vidéo restera pour l'histoire. Que quelqu'un t'a parlé. Celui-là qui avait prédit que tu allais être général. Celui-là qui avait prédit qu'Alpha allait tomber et que c'est quelqu'un de son entourage est en train aujourd'hui de te conseiller. Je ne prédis pas. Parce que je ne connais pas le futur. Loin de moi de prétendre que je connais l'avenir. Je suis en train de t'expliquer en me basant de l'histoire. Ceux-là qui étaient en train de persécuter les membres, les militants du RPG étaient du Manding. Mais quand Alpha est venu, ils ont fait croire à Alpha qu'ils étaient les plus loyaux, qu'ils étaient les plus fidèles, jusqu'à ce qu'il casse le poteau rose. Quand il a cassé le poteau rose pour dire que je sais que vous êtes malhonnête, ils ont changé de veste, ils t'ont manipulé, ils t'ont utilisé. C'est la belle famille de Alpha Condé qui a été complice de ceux-là qui voulaient l'éliminer pour faire le coup d'état sur lui. Mamadi, de cette même façon, tu as encore d'autres personnes qui ne veulent pas que tu t'en sortes. Ces gens-là, je ne te dirai pas qui ils sont. Parce que pour que la chose puisse se dérouler, ce sont ceux-là qui vont finir d'accomplir les 3 I et qui vont t'éliminer. Prends-le comme tu veux, Mamadi. Prends-le comme tu veux. Tu ne t'en sortiras pas. Dieu t'a envoyé suffisamment de signaux pour que tu comprennes que ce chemin dans lequel tu t'engages, c'est un chemin tragique. Le lancement à Zérékoré, combien de victimes? Toutes les campagnes, combien de victimes? À commencer par la fête tournante, combien de jeunes étaient morts à Zérékoré? Ça, c'est sans parler du stade, le podium, quand il s'est effondré, combien? Cela ne devait pas te donner un signal, un signe, une alerte, que ça n'aboutira pas, Mamadi. Combien de catastrophes, combien de calamités, depuis que tu as voulu mettre de côté celui-là qui s'est battu, même s'il a un bilan négatif, même s'il a un passif, mais quand même, vous demandez que vous devez reconnaître qu'à un moment donné, Alpha Condé a été celui-là qui a empêché qu'il y ait un pogrom ou qu'on élimine, qu'on efface carrément l'ethnie Mandeng en Guinée. Quand il parlait à RFI, quand il allait sur des plateaux de télé pour parler du Mandeng fièrement, il le faisait pour lui, pour la démocratie, mais aussi pour le Mandeng. Aujourd'hui, s'acharner sur lui coller toutes les mauvaises étiquettes, sortir toutes ces mauvaises informations sur lui, aller jusqu'à lui arracher son parti, c'est du karma, Mamadi, tu ne pourras pas t'en sortir. Non, je ne te parle pas de Sellou, parce que si je te parle de Sellou, de Sidia, on dira que je suis un opposant, voilà pourquoi je suis en train de parler des opposants. Là, je m'adresse aux Mandeng, pour leur dire que c'est celui-là qui a honni Alpha Condé le 5 septembre, et qu'il a mis aujourd'hui en exil forcé et qui est en train de s'accaparer de ses résultats pour faire croire qu'il était le méchant, sont en train de recycler et répéter les mêmes méthodes qu'on avait fait subir à Alpha. Ça doit vous sauter aux yeux. Mais Dieu ne dort pas. Mais arta non joni e pulal. No mi wiri on non Alpha fewndo ka wadata, fewndo ka kudeta wadata e hore makko. Hari o fini. O andi ayɓe makko ɓen ko ɓen ɓe wonduno cadre ɓe maninkaɓe ɓe o yewti fi muɗum ɓen ɗo so yimi addi audio nga ko wowli ɗon fi wondema wonnoɓe e warde ɓen ko wiyeteɓe Mara ko wiyeteɓe Diallo kono Diallo hot Guinée on ko wiyeteɓe Bayo ko wiyeteɓe yettoje ɗe o jonni ɗon ɗen fof o sakkitori wiwgol est ce que ɓen hari ko cadre ɓe fulɓe par ce que nden ñande hari discours on non ko wonano ƴawnede ka nder parti ko wondema gere raɗoɗen fulɓe ɓen hot Guinée geren cippiren fulɓe ɓen ko ɓeɗo woni contre meɗen par ce que ɓeɗo ɓerne maɓɓe ɓutti won ñande ɓe andi fi pullo on ɗanninama ko yimmi o yeetiɓe
o wi ɗum wawata gasude na fulɓe ɓe wollan hande cippirde hay si opposant jo angon ko pullo kono na fulɓe ɓe hande ɗo wollan cippirde cd muɗum 2020 ɓay o wi gouverner autrement premier ministre makko mo falano nomude on hay si goɗɗo yalti dans une tribune ici o ni wo ko wonnoɗo de la basse Guinée c'est pas vrai o yi kon ɗum o waddi kasori o yi kadi ko waddi luttuɓe fof nargol ɗo min mintina hay hunde komi falan wiwde hande ɗo ɓeɓe one gollitirde ɗo fop o yiyay noon kañum kadi kone yaltoyde kon ɗo directoire de campagne on il faut répéter encore la même stratégie mi yiɗo no yewtede hande ɗo inne ko kaari one wonde directeur de campagne ok sa ari ɗo noon joni a yewti fi directeur de campagne c'est que déjà a jaɓi wondema o présente non mi yetto woni ko woni arde kon ma ko mi humpiti kon no arde no mi yewtiri on ɗo fi ɗin mouvement de parrainage ji ɗi wonɗon yiide e sortie ji makko ɗi ñande o yalti ɗo ƴetti discours makko on wiya wiyon ko ɗum ɗo toola wolno annayi ko toola windi mo discours on ni noon hiɓe darde konno ɓe rabotirta discours on par ce que no woodi ɗin ɗi ɓe wawata chanzude si mi yewtiɗi ɓe ara ɓe chansa ɗi no woodi ɗin ɗi tawata ɓe gayni lawade plan o waɗanoma hande kadi ɓe wawata chanzude par ce que ɓe ronki hande kadi on wattanila fewndo ɗo internet on ko woni kon perturbe o wattanila fewndo délestage électricité on fiyotam juutim bandi live on o yika ñaamo ɗo petite action o e seeɗa ko yimɓe wawata wadde koye tawata haray hi koye yawita on sikkay koye yaltinta goɗɗum mais koye mari effet o yiɗo sana muru makko ndun ɗo kanko senerde o yika woɓɓe ari hibbi pentire e mayro ko action woy toso koye nigoy koye tawata goɗɗo no wawi yawitade mi andina on noon namene waɗɗum ɗo few mi anda kadi waɗɓe kono waɗuɓe waɗuɓe ɓe faami ko wiwɗen kon comment faire chuter un régime dictatorial une dictature quand on est seul tout petit et sans arme mi yetike on ko piiwoy toso koyni fuɗɗortoɗa toso koyni koye tawata hikoye yawita hande ɗo miijite ara on fop on immino ɗi sanamuji maɓɓe ɗo fo ɗi ɓe iri piɓi e muɗum ɗi ɓe ari ɓe ñoƴƴini jama on ɗi nandollaji wano par exemple wondu ndun safatu ma wondu ndun ɗaka tenkiso hara ndun ɗon hara immete no bimbi tawe ndu liɓama e leydi miijite ɗiɗi ɓe waɗi fo ɓe ari ɓe iri payanɗe e muɗum kala ka rompoen mo anduɗon yimɓe immo kikiɗe ara lanca ɗiɗo landaki ka ɗuuɗi andite kankan ka goɗɗo docteur jubate toñira wiwgol mo ari photo makko on ɗon tun sunni o yiɓe warnomo ko monno yetade ɗo o warano ko fiyon andu na piyum sama kala gorare fokkitan ɗon ɗon wonɓe wadde wara ɓe andi risque no ton kono ɓe anda on ɗon si ɓe hendika mo ɓe warimo ɓe andi ko muusi fokkitanama ɓe andi ɗum ɗon si laatinoke moƴƴantaɓe par ce que les symboles ont un sens onon o yawitoto ɗo non dollaru onon o yawitoto ɗo piwum memakum kono kunku yawitiɗon ɗon photo liɓaɗo ka leydi so yi e sayi ɗo ɓe ni yo photoje makko ɗen itte ka actual ɗum sikka ko fiyon ɗum innirayi ɗo itteɗo e accire ni waɗegol ene onon on anda photo lanɗo ka liɓete e leydi yaaɓe iɗon andi ko ɗum firi ɗon andi ko ɗum battinta photo makko wenganoɗo hiɗon manditiɗo ko wonɗon e yiide num fewndo ɓe liɓayno Kadafi ko statiji jelu yuno ɗon no leɓa e leydi Saddam Hussein num statiji makko ɗin o yiyano ɗiɗi waali e leydi wattane yila ko minon e wowlande ɗo kon par ce que miɗo jonnude on code wattane yila ko mon e wolde ɗo par ce que yimɓe no arde inna ko ɗum no mi waɗata ko ɗum no mi waɗata ko ɗum wonɗo mi landade ko haala wi tun ko par ce que on ala jentitade ko tola woni on e yetade kon si ɗon jentitade yiɗon yeetede ko hana waɗede kon wonɓe nande kon ɓen no wadde goy ɓe waɗuɓe ɗum ɗo ɓe nani ɓeɗo ɓe nani ɓe fuɗɗike kamɓe ɓe waɗi sengo ko maɓɓe on kaɓe memmidir ɗo non ndunduɓe yahani ɗo ko seytaniru maɓɓe ñawdu ɗum ni ko sanamuru maɓɓe ɓurndu e mawde ndun nduɓe holori ndun nduɓe addi ɓe imposani on ndun si tawi annabi ibrahima arno taƴiti tosoki ɗin ƴetti tenide nde waɗi e jandu ndun ɓeɗo ɓe faami ɗum ɓe alano ɗen doole no ɓe arira ɓe liɓa ndu kono koko ɓe ari ɓe aybiniri ɗo ɓe hibbi e mayro o pentir ɗo ndu iwi ka ndu woni kon kanŋeru ndu niɓɓintina ɓe waɗɓe ɗo ɓe weltana e onon ɓe waɗɓe ɗo yo Allah hisin on yo Allah reeno yo Allah ɓeydu on yo Allah waɗu koko fokkintinɗon ɗo hara ɗum ɗo fo gaali onon ɓe waɗuɓe ɗum ɗo
yo Allah waɗu sabu ko fokkintinɗon ɗo yo ndu sana muro ɗo e yimɓe mayro fo yano no Jaaluta yanirno non ka lampurawol, no Fir'auna loƴorino non ka ndiyam, no Numurudu mayirno non ka danki muɗum tawi ko dande nden taƴa sabu kun sonsoli un toso kun ɗo yo senerde fo kañum kadi lannirno. Ya Rabbi, arten non no mi woni on e wirde non miɗo jonnude on ɗo koddi yimɗo yetade on ɗo action woy toso koye waɗete koye senerde ko inniri yoɓe accirni photoje ɗen ka axe ko parce que ɓe watano protége ɗe fow ɓe yiɗe fuɗɗama noon liɓede, ɓe yi photoji ɗum fuɗɗama waɗede, ɓe yi vidéoji ɗum fuɗɗama waɗede. Eɓe andi noon ɗi vidéoji ɗo si ɗi woni viral, si yimɓe ɓe yi anda ɗum ɗo no wawi waɗade ko photoji ɗin taw wona liɓede. Neɓata hara ko yimɓe photoji ɗin tigi yanete mum, neɓata ko otoje maɓɓe, neɓata ko cuuɗi maɓɓe, neɓata ko kanji maɓɓe ɗin tigi. Hiɓe andi ko noon fuɗɗorta. Parce que wonɓe wadde ɓe nde no waɗana ɓe ko woni e wiide ko hay mbodo ma memetake sakko a memeɗa. Nde ɓe waɗa ko ɓe watta kon ko ɗum ɗo ɓe hoolinta on tigi. Ɓenna si me waɗi ko me waɗata kon ko hay mbodo maɗa ngon goɗɗo wata memude sakko hewtama, ko non woni mbodo neɗɗo ko image makko. Ɓennama hay ka tippuɗa batte leydi ka tippuɗa ndin goɗɗum memata sakko a memeɗa, ko ɗum ɓe yetotoma. Ɓenna ɓe waɗi hoodere maɗa nden kan ndiyam, ɓenna ɓe waɗi hoodere maɗa nden kan lewru, yitere yiyay kono jungo memata, ko ɗum ɗo ɓe yetto on tigi. Ɓennama ɓe waɗi fiyayɓe maɗa ngen kan yiite, huɓɓay, wulay, suuray, kono ndiyam no hibbiri ɗanoto. Ɓenna ɓe waɗi fiyayɓe maɗa ɓen kan leydi, si hendu ndun tappi ruyay. Ɓeyna ɓe wonɓe immade ɗo foɓɓe immanike ma, kono ko ha men immina ndiyan ɗan e yiite ngen, ndiyan ɗan ɗannina nge, ko ha men immina hendu ndun e leydi ndin, hendu ndun wirina leydi ndin, jaari ndi ndi wira. Ko ɗum ɗo ɓe yetotomo. Ko ɗum ɗo kadi taalibaɓe ɓe wi ɓe joƴƴini ɓe wonɓe waɗude ko woni e wadde ɗon ko ɗum ɗo kañum kadi ɓe wiyata. Ɓe wiya ɗi na'i ɗi wonɗen hirsude ɗo, ko wonɗen e waɗude e majji ɗo kon, si ɗiɗo hiɗi uuna, si ɗi huuna, si ɗi otta kadi hirsa ɗo, yo yimɓe ɓen yo immo wowla waɗa goɗɗum, goto wowlata. Ayɓe maɗa ɓen fof ko ni me warrata ɓe. Jonnon ɓeɗo no gollirde sanamu, enen ɗen gollirde fi Allah. Hiɓe hoolori seytane, enen ɗen hoolori Allah. Ene ɓeɗo ɗiɗo no cippira, ɗiɗo ɗiɗi hiɗi naɓida. Mi landike on. Seede ala hakkil no ñaawa, mi landike on ɗiɗo ɗiɗi ɗi wawi cippirde. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Yalli anduɓe ɓen ino fota ɓe anda ɓen o way gasata. Si an musidɗo ɗa yawiti nde yewtere nde tola wonma yewde ɗo, mi ala feere fima. Si tawi han joni ɗa waɗani e ɗiɗi se wawai folude ɓe ɗo, mi ala feere fima. Parce que an ko ɓernde nden ɗayɗi, an ko gomɗinal ngal woni ala, an sanamuji maɓɓe ɗin, coraji maɓɓe ɗin nangima. Sa yi han joni meɗen dartade menen ɗo, himeɗen fiɓi wondema ɓeɗo e hoore ko ɓe woni e wadde ko fof ko fofuɓe, ko ɓe fooleteɓe kañum kadi ko parce que meɗen fiɓi e nden finde nde tawata ko e nden gomɗinɓe ɓen fiɓoto. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kono ko on ɗum woni condition on, ittaqillaha. Womo hulli Allah, Allah waɗanay mo yaltirgal, o arsikiramo e sengo ngo andira. Ene ɗen hula Allah tigi tigi, bilandike en. Siko gongay ɗen hula Allah, no Alkasimu Pooreda ka yewtiri non ka ɓatta kuru makko ndu artoyte jango e muɗum fensitani ndu fewten ɓen ɓe o fewti ɗon nayoɓe o yewti. Ene almamiɓe waway no jooɗade fanka e ko tawata hino wadde hande ɗo. Taqwallah, taqwallah, taqwallah. Yalliɗen mari ɗum hande. Siɗen hulayno Allah tigi tigi e waway hikkade yeeso nodde yimɓe dartagol goɗɗum, ha woɓɓe barma e mum, woɓɓe bonnane e mum, woɓɓe kase e mum, woɓɓe ware e mum. Yiltitoyoɗen enen hikkiɓe yeeso ɓen, yahen tawto en ɓe wonanoɓe piiridede hikkanoɗen ɓe yeeso, artanen ɓe ɓe hikkinoɗe yeeso e muɗum. Si kulol Allah no woduno ɗum no wawno wadde.
si kulol Allah no woduno goɗɗo nangay sorijo ɗimmo mum wara o mo tawata ko o ɗole wallitinomo ha hewti ko faalako kulol Allah no ɗo si kulol Allah no woduno goɗɗo ƴettayno jawle muɗum ɗe heɓiri kara han o jonna on dundarankejo ina yaha waɗira campagne e hoore mo reni tampere si kulol Allah no woduno eɗen andi ko Allah jogi ko woni kon fuu kanko arsikata kanko jattata ko woni kon fuu goɗɗo wawayno wiide ɗo hande gurdan an ko jomodiri e ko fonction publique ma ɗum contrat kaarijo e kaarijo kulol Allah ngol ko ngo woni yehi am yeto noon mo huli Allah ko on ɗum haray hande kadi a habbimo mo hulali Allah kanko on ɗum haray habbimo nde seytane suɓino dartagol Allah yeeso tagu ngu taggo e fu ngu Allah raɗinomo o landi non kono yoɓede Allah wi yetolan ko faalala ko o inni Allah nennanan ha ñande ɓe immintinoyte ko ɗum woni bonnuɗo on o heɓi ɗon geɓal makko ngal wondema o newnanama ha ñande immintinoyte yimɓe ɓen ko holli ɗon ɓe wonɓe wadde bonnere nden ɗo kañum kadi ko moɓe woni e jokkude on ko landino kon heɓi ko ɗum o jonnata ɓe geɓale mum seeɗa nennanede nden Allah habbani ɓe taw o nennani ɓe koko wonɗo yiide no wadde ɗo kon fof Allah nennani ɓe on mo hulali Allah ko on ɗum Allah waɗantamo ko hoynangol mo non e konko woni ɗon kon e mum newnanamo ɗum ɗo o waɗa ɗum hara no welanimo fii kala ko o waɗi 1 2 on présento kala ko o waɗi 2 3 on présento yaha o hoolo hoore makko wondema hihi koko woni ɗo kon e mum hande kadi yaltoyay ɗiɗi on mo hulali Allah ko on ɗum Allah waɗantamo kañum kadi tuma o waɗi ɗiɗo ko yawgol non ha o hoolo hoore makko o tappa ɓernde nden hande kadi o inna ala wawanɗolan goɗɗum ñande non o waɗi ɗum ɗo no Allah wirno noon sanastadiju lahum min haythu la ya'lamuna mi sikki senerde ko ɗon woni wa umli lahum inna kaydi matin nennanoɓe nangal angal hino tiiɗi ñande non o nangi ɓe ñande o wi ko hande feƴƴata hande mi nangay ɓe nangal ngal si ngal ari ala wawɗo wallitade ɓe heɓata waliyu ɓe heɓata nasiru ɓe heɓata fus senerde ko ɗo woni annon musidɗo wonɗo lan e darde ɗo ko honɗum mi torima ko honɗum mi faala ya watta yila e mum génération Z hino nodduma kono laginana génération Z wonɗe yewde fi muɗum par ce que ara en jembi woɓɓe go ande non iɗen waɗi ko tawata ko original ko fokkintinɗe wadde ɗo kon kañum kadi ko original cippirongol ngo sattaygoy kono janngo fi wata perdu fiilo jiɓoɗa ko on ɗum hanɗa waɗugol janngo aroy mi yeto ma ɗo ka live ɗo ko ɗum woni koye petite action woy koye waɗata yewten ko woni e feƴƴude kon Bamako yewten ko woni e feƴƴude kon Cameroun yewten kadi ko woni e feƴƴude kon Madagascar are noon lannitoren France Canada e États-Unis ko ɗum ƴettirten ɗiɗo tati ko parce que guinéɓe ɓen no heewi e ɗiɗo France ko ancien colonisateur États-Unis hande Trump ko woni e wadde kon e kawtal muɗum Canada yimɓe buyno États-Unis yimɓe no Canada se yewtiɓe ɗo guinéenɓe tawɓe ɓe ginoy ɗe leyɗe ɗo no andi ko wonɗe yewde kon ɓe yiyay ɓe faama konko ɓe wona noddede ɗon e muɗum kombendo fo hino wawi battinde par ce que yewndu nanudu e fuutindu na gotul lawoto en torki Allah wono ballo meɗen Allahumma amin e hawrinte en e sahoba Allahumma amin yo waɗu janngo seeno ɗon ɗo on ɗuuɗuɓe heɗito ɗon hara on yawitake kadi ko wona ɗon yeyetede ko piiji wonɗi très simple ɗi tawata hakke maako ɗi simple seenerde yawitoto ɗi hakke maako tawata haray hiɗi woni simple onon tigi on wiyay ɗiɗo hakke maako ɗi weli fimi waɗay ɗi e wi hoore alhamdulillah rabbil alamina mi weltanike on onon hooruɓe ɓen battinay noon kañum kadi addani en kañum kadi noon ɗi yiwɗon ɗi e wi'i imme waɗon astahfirullah on e yi kañum kadi ko wannoɗen kon 313 fois on battini moƴƴano min on komi hoyɗi ko mi yi'i ɓurtilan kañum kadi weltinde ɓurtilan kañum kadi jonnude inspiration ɓurtilan kadi anninde wuy ça va se yewtiɗo konko yewɗen kon battini fuɗɗike wadde déjà sur le terrain c'est un très bon signe pour nous en andiɗen notede ande noon du'a
an Allah ko wi toro tun jaabingol ngol himo fodi ko honno non o jaabinirta ko ɗum ɗo woni min e an en anda kono fellite so o waɗi kono ɓurɗen faalirede non o waɗirta en wi kañum kadi juma on fof yo yimɓe ɓen huuɗu kañum seenirde konko wonɗen huɗɗe ɗon kañum kadi no battinde hay si non onon on ala hiwde minen meɗe yiide janngo noon si Allah jaɓi e yaltina ɗiɗo fof weɓitende allahumma salli ala sayyidina wa sallim wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh janngo en jondidi rendez-vous à 20h30 si Allah jaɓi